tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni 2nd September 2025 ahitan, nisim ni 2 September ahitan, tunin jong igamsung uva thilsoh ho le gamdang danga thilsoh ho aban banin update hin bol kit u hitin, tuni ihoulimna diu ahile ZUF le NSCN-IM ho hi akikapto nau hi tuni chan geiya hi atang deh naipon, mipi ho jong alungling lau gam tauve tin, masanga chu aga kikapto uva ahile nupi ho gakon uva suhthip jeng u ahin, tua hi thingnoi ho hin mipi ho hi lekha ho jong apetai ti ho chan gei hi mu ahin, akikaptona ho social media a hung viral ho jong chu ina mu diu katahsan in, hiche chungchang ho houlimna hin nei u hitin, chule simlai ho, simlai chapang ho mi 70 lang damlou jeh in school ho jong akikhah tai ti ho jong hi mu ahin, hiche hi eiho Kuki chate gamsung thilsoh ahi jeh in, hiche ho jong hi ihet themna diuvin ihin sei kit diu ahi. Amasapen a hi gave leu hen, Donald Trump in PM Modi hi phone vel li lang ahin bol a, ana lah lou a patna hi Trump hi alung hi khegam ahitai. Tua jong hi India henga tepna ahin nei u chu ipi ham tile, US le India in trade kibol hi dollar a bol ding ahi, US currency a bol ding ahi ti ahi ahin seiyin, India in reject abolpeh tai. India in anoppi tapoi ti jong hi mu ahin. Masanga chu India in jong US lung hi ana hol a, gam teni kikah a hi business trade ijakai kibolna ho hi US dollar a hi ana bol jiu ahin. Hijeh a chu US dollar hi khang khang jing, India keu ahipon, gam dang dang hon jong hita chu ana bol u ahin. Ahinla tu chunga hi India in jong hiche US le India in trade ibol diu ahile US dollar toh Indian rupee kimang khom ding ahi. Akhuti louva ahile hithei taponte ti a jong hi donbutna ana nei tauve ti jong hi mu ahin. Ajeh chu tuletu a hi Trump in jong hita chu partner khat, vannoi leiset gam ijat ham khat lah a, country ijat ham khat lah a hi India jong hi US a dinga partner hoiloi khat ahin. Ahinla tu chunga hi amahon a partner ho ding ngaito louva, amaho khantouna ding bou avet nauva, amaho phatchomna ding bouva na atoh phat nauva chu India te jong lungkim talouva hita chu ahithei ahile tu chunga hi trade ibol kit nauva hijongle eima eima currency a bol ding ahitai ti ho chan geiya hi thuseina ana neiuve ti ahin. Ahile ipi bola tu chunga hi India in jong hiche tobanga hi US donbutna anei ngam a, ahiloule US in jong hiche tobang thu ho hi ahin patdoh thei ham tile, gave leu hen US in amaho currency hatna ding le amaho phatchomna ding ngaitona a US jong ti dau te Trump in hita chu India hi tariff 50% lang ahin bol khum ahitai. 50% lang ahin bol ahile chun 50% tax akilah tah ding ahile chun amaho toh trade bol chu hung kanna behseh louva hi mu ahi phatna chu tua SCO meeting a chu Trump ahin, Putin ahin, Xi Jinping ahin, Indian PM Modi ahin. Amaho sei kihouto uva currency chu man ding ahilouva ahile eima eima country currency suhhatna dinga tohgon nei ding. Aban le bank athah khat jong hon ding. Hichea chu currency chu man ding. Hiche currency chu SCO member ho jousen jong aman ahung ja nom uva, amaho ahung jao nom ahile amaho jong jao ding. Chule hiche SCO member hilou ho jong koi tobang SCO rule jui nom a, trade bolpi nom aum ahijongle ki welcome ding ahi ti ho jong hi tua hi tohgon anei uva. A bank ho jong hi set up ding dan ho hi nasatah a tohgon anei phat uva chu Trump hin amaho dollar value hi ahung nemna ding amu phatna chu hiche tobang thu ho hi ahin sei a, ahithei ahile India in hiche ho chu bol da uvin lang, na tariff ho 50% ho chu 25% hung kibolpeh nante ti ho chan gei hi asei uvin ahinla, tua hi phat ijakai kikhel gam ahi phat na chu India in jong hitia chu donbutna ana nei ahi ti chu ihet theina diuva abailam thei pen a ahin sei u ahin, chule mi tampi hin tua jong hi Meitei ho adihsetna Manipur gamsunga Meitei ho hin PM Modi missing ti ho po hi social media a post in uva. Hita chu Mizoram ahin vil lha ahile chun Manipur jong hin vil lha hen, Manipur jong hin chon hen. Ipi bola tuni chan gei a kum hijat pi kiboi ta, ahin vil lha lou ham tia jong hi drama jat chom chom hi abol uva hita chu nga asei sei jing u ahin, ahinla tuni chan gei a hi, news jat chom chom ho a jong hi athe uvin, hijongle hichea hi, PM Modi in Mizoram ahin vil jouva hi, i Manipur ahin vil ding ham, ahin vil lou ding ham ti vang hi het thei hi nailou, confirm chet vang chu hi dih kit nailou ahin, hijongle tunia news kimu ho chu ivet na hile chun, tu le tu a hi Manipur Governor in jong nasatah a popular government semdoh na ding tohgon anei ti ho jong hi mu ahin, khutia Manipur gamsunga government thah khat semdoh ding ti ahi teng le chun, hichea chu amaho government semdoh ding hi amaho jong nom mai thei ahi. Hiche jeh a chu ahin vil ahile vang chu thu khat hin tin, khuti louva chu gamsunga boina, Meitei le Kuki kiboi jeh a hi, ahin vil ding ahile chun, imacha aphatchomna um deh lou ding ahi jeh a chu, ahung vil lou ding ahi ti pa hi, ihet them na diuva iga sei u ahin, chule, hiche government thah kiform na dinga hi, pan ahin lah tahtah uva, hoitah a, government form tahtah ding ati ahile chun, amaho government phudoh na dinga vang hi pan ahin lah nom ahile chun Manipur gamsung jong ahin chotlhah mai thei ahi ti ahin, tunia jong chu, Lamka a DC pa ho toh, kitho a, mun chom chom office jat chom chom ho jong hi PM Modi in hin vil lha ding ahi ti ahi vetlhahna ho jong ana nei uve ti ho jong hi mu ahin, chule eiho inam igam a dinga talks nei hon jong jing nikho teng le hin thu poimo tah sei ding, jing nikho teng le hin kihechen ding ahitai ti ho chan gei jong hi mu ahin, ahinla hiche ho chu alim ima kahin tahdoh poi, ajeh chu hiche ho hi iha sei teng le imelma ho hin akhahna dinga hi nasatah a pan alah jiu ahin, tua jong hi politics ho hi tahsan thei hilou ahi. Mihem khat khandan, chondan a chu politics kiti mong mong hi tahsan thei hilou ahi. Tua jong hi Modi in masanga China khu banga dem a, Jawaharlal Nehru in China ana tahsan jeh a 1962 a, gal, 1971 ana gal ichan ham khat ana um ahi. 1962 laiya boina ijat ham khat ana um ahi ti ahi. Ajat jat asei ahin, ahinla tua hi aman jong hitima a chu China ho toh hoitah a kiloikhom ding, pankhom ding tohgon ho anei thei ahile chun politics mi ho hi tahsan thei ahipoi ti jong hi ihet theina diuva ama chu example a iga man u ahin, tua jong hi janhi a thusoh ihin sei u Pu Nehkam Jomhao, ama ana kithana chungchang jong chu Lamjathang in houlimna anei a chu ipi ana sei em tile, atha ding kon ho a, aumchan ho, athana lai ho, asatna lai ho, asat jou a iti um ham ti ho jouse ahet ahin, ahinla hiche chu iga ngaito ahile, athat ho jong hi amaho khat u ham ti jong hi, kisei nom hel ahin, ajeh chu tua jong hi ajat jat thu hung pot ahin. Meitei ho lang jong hi ga ve leu chun, hiche Sanajaoba tiu MP Sanajaoba, in koma jong hi bomb ana kikoipi e ti ho chan gei hi mu ahin, akhuti ahile politics kichem a, hichepa hi kithat hen lang hile Kuki ho kingoh thei ahi dem, ahiloule hichea kona hi politics chu ahung sang thei dem tia Meitei hon tohgon anei u ham ti ho jong hi ginmona lentah um ahin, ajeh chu, Assam gamsunga SoO hon jong keiho kahi pouve tia demna thuphon ho jong ahin phon u ahin, hichena chunga hi ivet na hile chun Meitei ho hin tohgon anei u ham, Kuki chate khat le khat kitohmo theina dinga hi amaho joh hin pan ala u ahi dem ti pa jong hi ginmona lentah um ahi ti hi iga het theina diuva ihin seiu ahin, Assam Police ho chun ahi dandan a chu mipi lhepdam theina ding, mipi lhep lungdam theina dinga chu hichea suspect ho mi gup akiman tai tia chu ana sei u ahin, hichena chunga jong hi, Thadou Inpi Assam hon jong tohgon anei uvin meeting nei ding ahiuvin, tarik 3 teng le hin meeting nei dinga hi Assam Governor pa jong akou uve ti ho chan gei hi mu ahin, hijongle hiche lang chu, hin ha sei tapou tin, tuni i topic pau hi ahile Meitei ho jong tu le tu a hi boi u ahi. Tomtom Sana jong amat nu ahitan, jail sunga ni 15 um dinga akoilut nu ahitan. Hiche bana jong chu Meitei Leepun pa, a leader pau jong hi akithat ni ti ho chan gei hi kimu in, ahinla confirm chet vang hi akimu lou jeh a, hung kitahdoh lou ahin, hiche chungchang ho jong hi itiham khat a update ihin mu uva ahile, hiche ho jong chu update hin bol nau hitin, tu le tu a jong hi Meitei gamsunga jong hi PUCL ho report jeh a hi nasatah a amaho jong hin drama jat chom chom atho uva, drama jat chom chom abol uva, achang le lekha ho print doh uva, ahal lhah uva, achang le hita chu kiphinna jat chom chom, ajat jat hi abol bol jing uva, agamsung uva la thal ho kimat kiti ho hi kitang deh lou, thingnoi kimandoh kiti ho jong hi tang louva, nichenga hi agamsung uva hi boi jing ahi ti jong hi iga het thei diuva isei kit u ahin, chule WKZIC in jong hita chu PUCL ho report hi adih ahi. Hiche hi Manipur gam boina ahung kipat dan PUCL hon asei u hi adih ahi. Hiche chungchanga demna bol COCOMI ahin, ahilouleh, tua, Sanajaoba MP pa ahin, former CM Biren Singh ahin, Arambai Tenggol ho toh kitho a pan ala ahi. Chule, Sanajaoba hi Meitei Leepun ho toh kitho a hita chu pan ala u ahin, human right hon jong adih lou tah a thu asei uvin, hita chu Maheshwar Thounaojam kiti pa jong hin PUCL ho report hi investigation bol louva, anop nop in thu asei ti ho jong hi mu ahin. Bimol Akoijam ahin hita chu hiche PUCL report dodalna a thusei ho jouse jong hi tuni a hi WKZIC hon jong sosalna ahin bol uvin PUCL ho support na in thu asei uve ti jong chu mu ahi kit in ahi. Tuni a hi Kuki Inpi thuphon ho ihin sei kit diu ahin, ajeh chu amasa a Kuki Inpi thuphon ho ana kisei louna chu Kuki Inpi Manipur akiti jiji a chu amaho hi Kuki chate a dinga government khat, Kuki government khat ahin, ahile tuni chan geiya Meitei toh Separation Day imanpi uvin, ahinla amahon Manipur a kikoi jing uve ti deilouna a chu athuphon ho va ana kiseidoh ngailou ahitan, ahinla tuni a hi ivet ahile Kuki Inpi, the traditional Kuki government tia jong hi hoitah a kijih ahi, hichea hi, Churachandpur ahilouva ahile Manipur kiti mong mong hi, kijih lou jeh a chu amaho thuphon hi hung kiseidoh kit ahi ti pa chu neocha iga het theina diuva in sei u ahin, chule amaho Kuki Inpi hon tu chunga thuphon ahin bolna pau hi ahile imasang uva hung lhung ding Black Day tia ina het u 13 September nikho a sanit thu a thuphon ahin bol u ahi. Hiche Black Day tia ina man jing pau hi kum ijat ham khat ihin man u ahitan, hiche jou a jong hi May 3, 2023 ihung kiboi uva patna Hiche tobang ihin man nau hi kum ni hung lhing tou ahitan, kum ni ahung lhin a, iman ngai bang uva hi, iman kit diuvin hetsahna ahung kibol e, ti ahin, muntina Kuki chate iumna cheh uva, taona nikho a iman uva, Black Day hina jal a chu, ponvom ho kitahdoh a hita chu, eima eima houin a hi, hoitah tah a, Pathen henga taona, inampi lolhin theina ding le, inampi dam theina dinga taona a hi man ding ahi, tia jong chu Kuki Inpi a kona thuphon kimu chun ahin seiyin ahi. Aban kit a hi CoTU ho thuphon ga ngailha kit leu hen, CoTU hon thuphon ahin nei nau hi, jing nikho 3rd September 2025, hiche ni teng le hin Suppression Day kimang ding ahin, hichea hi total shutdown kibol ding, jingkah lang pung 6 a patna, nilhah lang pung 6 chan gei hi total shutdown kilungtoh tah a ibol diu ahi, tia jong hi ahin hetsah uvin, chule amahon asei be kit nauva chu ahile, hiche pung 6, jingkah lang pung 6 le nilhah lang pung 6 chan gei a hi government office kikhah intin, private institute ho jong kikhah intin, dukan ahin, sumkolveina ahin, kailhang ahin, kholche vaikon kiti ho jong umlou ding, kin function ti ho jong umlou ding, hiche ho jouse hi nampi kilungtohna vetsahna a chu abona kikhah ding, ahinla gari lhaile ho vang angai banga lhai ding ahi, tia jong hi hetsahna ahin bol uve, ti chu CoTU a kona thuphon in seidoh kit u ahi. Abana hi gave leu hen Tengnoupal District langa sita ihet diu ahin, achekha ho in ihet diu ahin, achekha lou ho chun ihet lou maithei u ahin. Hiche lang hi galboi a patna hi, galboi masanga patna jong government school ho hi kinahsah behseh lou ahin, private school ahi teng le chun aneiten hoitah a vetkol u ahin, ahinla tua hi eiho Kuki chate hi government bei tobang ihi tauvin. Ajeh chu Meitei government kipom talou ahin, Meitei in jong engsetna ichan ham khat anei a, Kuki gamsunga, Kuki chate chenna gamsunga development fund kiti mong mong hi imacha release jong abol nom lou ahitan, hijeh a chu Sita Government High School a hi chapang 70 lang hi ana dammo phat a chu, hichea education langa secretary, KSO education secretary a kona thusoh kimu, letter kimu chu ahile, hichea aman ajihna a hi governor henga, government henga hi medical officer ho henga lekha ana thotna ahin, hiche aman, hiche KSO education secretary pan thumna ana nei chu ahile, agangthei lampen a free medical school ho a hi hin bol uvin, ahilouleh malaria a kona kiven theina ding meikhu kikap ho chu, hiche ho agangthei pen a nahin bolpeh uvin, ahilouvale student chapang ho hi ichan ham khat a gentheina atoh tauve, school jong kikhah leu ahitan, hijeh a chu agangthei lampen a hiche lang ho nahin vetchil peh uvin tia jong hi thumna ahin nei uve ti chu hichea kona hi mu thei ahin, lungset aum lheh jeng uvin, chapang school kaina ho hi ahithei ahile, jilkung hon jong atui pau hi filter ibolpeh diu ahi. Chapang chu ahung kichep ma, ahung thachol teng le hin, tui atheng ham atheng lou ham ti um talouva, itui donna a kona jong hi malaria nasatah a kivei thei ahin, hijeh a chu thoukang in ahin pe khelkhel ahilouvale, kichepna a akinet jeh a, hiche ho sehseh a chu kidammo ahipon, a main point hi itui don u hi apoimo pen ahi ti jong hi ihet u angaiyin, jilkung hon jong hoitah a ichapang ho hi ivetna uva, atui don pau hi filter a koi tei ding, filter a kona tui ho bou donsah ding ti pa hi itup uva, hoitah a chapang ho ivetkol lou uva ahile, Hiche sanga gentheina ihin to uva ahile, igamsung uva la hospital hoi la umpon, chule facility la hoitah a tuletu a gamboi jeh ahi, facility jong hoitah a kimu lou ahi jeh ahi, ikiven them khel uva chu eiho dinga apha umlou ahin, hijeh a chu hiche ho chungchanga jong hi ikiven them uva, jilkung hon jong responsibility ila pouve katina ahipon, responsibility ilahna ban uva jong hi, hiche sanga strict jo ahi pan ilah kit diuvin jong jilkung ho iga kitem kit uvin ahi. Aban le Asang Kasar in jong Kuki chate suhmolphouna dinga hi pan ana la jingin, ahinla ama ajat chanpi, anam chanpi jengin jong oimona nasatah ana bol jeh a chu phat chomkhat hi hung thip ahin, tuni a hi ama social media ho post abolna a hung kimu kit chu ahile, mun chom chom a lim ho hi ahin ladoh kit in, Kuki chaten hiche tobanga hi poppy pahcha lei abol uvin, gam le go asuse uvin, hiche ho a kona hi drugs ijat ham khat ahin podoh uvin, state sung hi asuhset u ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, gamsunga peace nasem thei talou uva hijongle, agamsunga mipi ho damtheina ding beh hi Manipur Governor pan pan hin la henlang, force hin sollut henlang, hiche ho hin suthip uvin tia jong hi tepna ana nei ti ahin, alangkhat a chu hinge, aphat chenga Kuki chate demna ijat ham khat sei jongle, tuni a ahin seidoh ahi, eiho dinga jong thil phachom khat aseidoh ahi, ti ahi ilah u angaiyin, ajeh chu imelma khat in thu asei jouse jong chu ase hi dihlou ahi. Tuni a amahon asei jeh uva, ichan ham khat igam hung kisem pha henlang hile, eiho dinga jong thil pha ahi. Hijeh a chu imelman asei ho jouse ei dinga ase jong ahi dehpon, imelma ho a kona ikisem phat thei uva, ikikhel thei uva ahile, eiho dinga jong imelma chu thil phatah ahi ti pa hi ihet them uva, igamsung uva pahcha lei ibol ho pa va, ibol ho vang hi ngaleu hen, Pathen lungdei jong hintin, inam igam in, ihou ibih toh jong hung kitoh ding ahi ti pa hi ihet themna diuva in sei u ahin, kanam mite ho kahin tep nom pen chu ahile, igam igo asetna jong hi, hiche pahcha lei ihin bol uva kona hi, gam jong ago in, tui jong alen in, igam ho jong hi, akum akum a hitah hi, se deu deu a, igam ho hi vetlel um deu deu ahin, hijeh a chu ahithei ahile hiche ho bol dau hitin, masanga banga thingkeh ho hoitah tah ho ahi hitin, igamsung u hi semhoina ding joh pan lau hitin, hiche ho keu a hi sum muna ding ahipon, hiche ho ti talouva jong hi sum muna ding tampi aumin ahi. Hiche ho joh chu bol u hitin, igam inam sung hi sempha leu hen. Chule hiche langa mopo hon jong neokhat vesui u hitin, ichen khompiu hihen, imelma ho hijongle, amaho seiset ding le amaho nuisat dinga hi inam pumpi minset theina ho hi ahithei ahile hiche ho bol da leu hen, inampi damthei ding ahi ti jong chu iga sei thei kit u ahin, achaina dingin ZUF le NSCN-IM ho kikaptona chungchang neocha ga sei leu hen, amaho jong hi gam kichu jing u ahin, ZUF ho jong hin kum ijat ham khat NSCN ana kijop min, ahinla NSCN in athum le government henga akiphinna hi itih laiya jong kimolso lou ding ahin, hijongle NSCN in ichan ham khat kami kasa ana mangcha uvin, kagam kago duchatna ana tong uvin, ahithei lou ding beh khat a keiho khetbuh a iman man pau hi kanom tapouve. Hijeh a chu keihon jong atuma statehood kadel diu ahi ti ahi. ZUF in jong statehood del a chu hita chu government toh SoO sign abol u ahitan, chule amaho map ho jong chu gave leu chun Assam gamsung hoilai lai ham jong chu ahop tha kit ahin, hita hi pan ala uva, tua ZUF noiya ahilouleh amaho tribe ho se hin, keiho hi, NSCN noiya kaum nom tapouve tia hi agamsung uva NSCN delmang na ding, NSCN koilouna dinga hi tohgon anei jing u ahin, ahinla phat sotpi NSCN IM in ana toupha ahi jeh a chu amaho mi jong tampi ana jao ahin, a leader ho jeng jong hi ivet na hile amaho mi mama hi kit ahin, hichea NSCN langa leader ho hin keiho operation area ahin, keihon hiche lai mun ho lha thei pouvinge. Hijeh a chu nanghon ipi sei jongleu chun nakingam uva le hung uvin tia hi thupehna ana nei u ahin, ahinla ZUF ho hi alangkhat a hi mipi a ding hi agel kit uvin, ana lunglen jep kit uvin. Hijeh a chu amahon jong tunia chu letterhead ho mangcha a hi thusoh ahin bol uvin, khosunga mipi ho het dinga hi lekha ana thei uve ti ahin. Hiche kho khat na apeh nau ahin, kho dang danga, kho tina, hiche NSCN IM ho umna ho, kho jouse a hi haosa ho hi lekha ana peh u ahitan. Hiche ana peh nauva asei u chu ahile, agangthei lam pen a ana kikhin doh u ahin. Ahilouva ahile, boina hung lhung ding ahi tia jong hi amahon hetsahna abol uvin, ajeh chu bomb ho aman got u jongle mang theilou ahiuvin. Hiche bana jong chu ichan ham khat numei chapang ho dinga jong hi agel uva ahile, hahsa asah jeh uva chu amaho hin khuti tah a lethuh ding bang uva NSCN IM ho ana lethuh theilou jeh uva chu mipi ho kikhin doh dinga jong hi, lekha ho ana thei uve ti ho jong hi mu ahi ti chu ihet theina diuva ihin sei u ahin, eiho keu keu ihiu ham ti ahile, namdang ho jong hi tua hi hung kisem pan pan go ahitauvin, eihon hiche ho hi masanga ina chotsau ahitan, hijongle kanam mite ho, tuni chan geiya eihon pan ilah nau, idinkhom nau, tunia Meitei hon inoisena ho hi, hiche ho a kona kiledoh theina ding, amaho banga government nei theina dinga tohgon ineina pau hi pangkhom uhitin, lungkhat tah a itosot uva, igam inam a dinga toh neiya lhei ho jong, ichan ham khat a genthei tah a igam inam a ding ngaitona a, alheina ho jong hi jing nikho teng jongle hin center toh hung toukhom kit diu ahin, hiche na chunga jong hi kanam mite ho henga kahin tep nom chu ahile, taonan geldoh hitin, itaonauva hi, jaosah u hitin, igam inam in genthei hahsatna tu chunga itoh ho bang hi avela toh talou ding le government khat ikisemdoh uva, ijat inam itih laiya jong kihuhdoh theina ding le ijat inam venbit theina dinga ilungtup pau imolso theina diuva hi taonan ana heu te ti chu achaina kaga sei thei hintin, tuni Kuki News hin ve a ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.